Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya bábbi ókkol? Acá gorí beggín bála asó buli Allah añáre bála raikké. Añí ehónor hálotor situation loi ekkána goríyore hotá hoiyúm, yárfore koumor babote hoiyúm. Beggíne gurutto di fúniba. Tóile Iran edde Israilor babote, Israile Iranore maijjé de híbar mazé, foóila sátor din maijjé de híbar mazé, Iranor bicí nuksan ókkol ói giyé goi. Ítara 200 pelen loiyóre aiyóre maijjé. Yárfore decór bútottunó dhoóñr dhoóñr trakor bútor ítara drone ókkol, misail ókkol rakí, ór giyánoni, trakor ór dháne tulí feli baade attack ókkol goijjé. Tóile iín goijjé de hone buli hoilé Iranor munafek ókkole, Iranor ziín munafek ókkol asé, munafek ókkole goijjé de. Tóile yían ítara tuwai tuwaiyóre maijjé de. Giyánoni brigadier ókkol honnár mazé, commander ókkol honnár mazé, dhoóñr dhoóñr scientist ókkol honnár mazé asé de, hítara dháke dháke zai zaiyóre giyánoni, hátta baga unet gari asé de hín mazé dó endilla gorí loiyóre ítara misail ókkol maijjé. Endilla mazé bicí nuksan óiye. Tóile ar radar system ziín asé, ínore hack gorí felaiyé. Ziínore radar system buli hoó, ínore hack gorí felaiyé, ín honó uggúaye e ham gorí no fare. Ítara zendilla aiyóre maijjé, héndilla ódode, zendilla target loiyóre maijjé, héndilla target kamiyab óiye Israil. Yárfore 8 gónta fore, 8 gónta fore ítara radar system thík gorí baade, tarfore yá Irane marer. Toi Irane marer, Israile maitto óile híntu no dode, giyánoni cótor mazé, noóile 10 500 Iranor mazé félai farer. Toi héndilla Irane yó maille, ódode, cótor mazé 10 20 anik Israilor mazé félai farer. Tóile hoitó saidde ki, ducmone kessú gorí no fare, illa góror bera zodi añára koumor mazé ekká hotá hoó, góror bera góror undure zodi haçile honó dabai nái. Buijjó né? E munafekor duara aijja Allar nobir zobanattú lotiyóre zeddin niki musolman ókkole cíkos faiyé, cúñ cúñ gora foijjé, sirif munafek ókkolor duara, e musolmanor bútor munafek ziín asé híinor duara. Tóile alhamdulillah, ehón yá hítara system beggín thík goijjé, Irane ódode ítarar kuwot loiyóre marer, yá, giyánoni Israilottún ceasefire goríbolla buliyóre kene Yurópor doroza baijjar, kene Dubbair doroza baijjar, kene uitar doroza, yá, Netanyahu dagi óiye de endilla hóbor kada fúnir. Tóile ó báiyain, héndilla añárar Rohingya crisis or mazé yó munafek ókkolor duara aziya añára eddúr tolat fori giyói de. E ARSA re terrorist banaibolla buliyóre RSO ye ki ki no gore. Hoto manúic ókkolore mari mari, giyánoni, boizarir gaddár mazé félai di félai baade, ARSA r namot baade bazai di hondilla hondilla tuhum ókkol hítara goríyore. Mane, baade beggín ar, giyánoni ARSA r bazai di. ARSA re Bangladecor nozoror mazé terrorist banaibolla buliyóre beci kucíc goijjé. Tóile e ARSA saádde Arkanore azad goríbolla. E RSO ibá saádde refugee camp or mazé tará keéngorí hókumot gorí fare. Buijjó né báiyain? Aijja tuáñra beggún noóile só, ARSA óiye de Arkanor moidanot, RSO óiye de ódode refugee camp or mazé. Zena adde, giyánoni tablet, biyari hín tillóre. Ede bout zone bout zetta hotá ókkol hoó. Ettefak óibolla buli añí yar age yó hoiyí, ehóno hoóir, zindigi bór ódode yían táibo de. Munafek hodin honodin ettefakor mazé ai no fare. Munafek honodin ettefakor mazé ai no fare. Kiyá? Uitará tó Allar dhor asé, munafekor tó Allar dhor nái. Uitará honó kessú ekkán hodún co goitté, bong co goitté, Allaré báfi za. Iín Allaré no báfe. Mari félo, mari félo, mari félo, mari félo, Allaré yó dhora no fore, honókiyóre dhora no fore, hoói de monot nái né báiyain. Tóile héndilla manúic iín honódin ettefakor mazé aái fare né? Kiyólla tuáñra Ettefak ói zagói, ettefak ói zagói, kiyólla dhak marodde, e thaim man west nogoríyore. Koumolla ziín báfa gorí, ín báfo na. Ín ettefak ói bazi ódde koumoré dóngco goríbo de. Yar agottú tuáñra só, añárar lidar ókkol ziín asé Yuruf Amerikar mazé, añára bicí ham goríllo, ham goríllo, Daktor Wakaruddine bicí ham goijjé. Añára ham goríllo, ham goríllo. Mane, hoddúr ham goijjé, tuáñra nizoré nize antas gorí báfi só. Itará aziya Yuruf Amerikar doroza baijjadde bout bosóror. 2012 ttu lóti goré doroza baijjadde. Duniyai agagura siné dhul baijjar. Buijjó né? Kintu Moge kiya? Silent. Mog silent or mazé. Aziya Mog Donald Trump or kussar mazé boi giyé goi. Buijjó né? Mog loiyóre, AA loiyóre, ehón Amerikar fouj loiyóre uggúa. Añára gine ham gorédde ki goijjé de? Hé, goijjé. Koumor bútor fitna golai di faijjé, koumoré divide gorí faijjé, dui tukura gorí faijjé. ARSA hélaf, ARSA support. Buijjó né? Yá, itará yar agottú uggúa MP uggúa mati uiththíl. Añárar MP uggúa riya ei mar de thaimor mazé bicí kaউ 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 goijjíl. Aññí yá mone mone hoilam, eite uggúa kessú, ite uggúa kessú fanne saádde. Óite fare Amerikar bari uggúa háiye, noóile Mogottú kessú faiyé, yá kuare nizam. Yá kuare nizam. Ó báiyain, só. Hondilla cúndor goríyore JRC buli hoiyóre uggúa party baindíl. E party híbaye bout zagar mazé ítarar office dil, legal, international level or mazé cúndor gorí accíl. Kintu party híbayó cúndor gorí kom beci hái, kessú London giyé goi, kessú ziyólot goillé. Koumor bútor mukhlés honó uggúa lidar nái. Mukhlés hoó de lidar honó uggúa nái, illa Abu Ammar Jununi ekzon baade. Arun beggílin zebbori hoói ókkol. Arun beggílin zebbori hoói ókkol. Tóile munafek ókkol hodún asé de, ziíne niki zohátor dó no de. Hítar góror mazé dhakaiyóre honódin honókiyóre ek hottá hána hábai faijjé de nái. Endilla munafek ókkol hodún asé de, ARSAr hélaf hoó. Buijjó né? Zediggíne ARSAr hélaf hoó, tuáñra hítar fisali background tuáñra saiyó, híte zohát no de. Híte zohát no de, tokda koumolla ettiya hóssa gorí híte giyánone Allar hókumot dó no mane. Híte zohátot dó no de endilla manúic. Hítar góror mazé honíkka, honódin uggúa manúic zaiyóre dui hottá bát hái faijjé de endilla nái. Acá gorí buzí faijjó buli re. Tuáñra aññí hoitó yían knowledge searching gorí saiyó tuáñra no.